Ҫӗршыври вӗренӳ учрежденийӗсенче «Защитники мира» пӗтӗм Раҫҫейри уҫӑ урок иртрӗ. Вӗсенче шкул ачисемпе студентсене Украинӑри паянхи лару-тӑрӑва ӑнлантарса пачӗҫ. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнчи аудиторире истори факультетӗнче ӑс пухакан студентсем пухӑннӑ. Ҫамрӑксемпе тӗл пулӑва вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров ҫитрӗ. Вӑл хӗрсемпе каччӑсене паянхи лару-тӑрӑва ӑнлантарса пачӗ. Пирӗн ҫӗршывшӑн НАТО хӑрушлӑх кӑларса тӑратни пирки каларӗ. Нарӑс уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Раҫҫей Донецкпа Луганск республикисене хӳтӗлес тесе ятарлӑ операци пуҫарнӑ. Ҫак тӗлӗшпе халь интернет уҫлӑхӗнче тӗрлӗ хыпар-хӑнар ҫӳрет, ытларахӑшӗ суя. Вӗсене ӗненмелле марри пирки калаҫрӗҫ уҫӑ урокра. Тепӗр чухне ҫамрӑксем, паллах, телефонсемпе, смартфонсемпе тӗрлӗ информаци пӑхаҫҫӗ. Информаци, тӗрӗссипе каласассӑн, ӑна ятарласа чикӗ леш енчен кунта пара-пара тӑраҫҫӗ. Эп пӑхнӑ тӑрӑх, йӗркеллӗ хыпар смартфонсенче питӗ сахал. Пӗтӗмпех вот ҫав киревсӗр япаласем, фейксем парса тӑраҫҫӗ. Ытларах ҫавсем пӗтӗм телефона хупӑрласа илнӗ. Пухӑннисене ку е вӑл ыйтӑва уҫӑмлатакан кӑларӑмпа паллаштарчӗҫ. Унта шкулта вӗренекен пӗр хӗрача Пӗтӗм Раҫҫейри халӑх фрончӗн тӗп штабӗнче тӑракан Денис Полунчуков журналистпа калаҫать. Эфира ҫавӑн пекех ҫар историйӗн экспертне Петр Ишкова йыхравланӑ. Вӑл Донецкпа Луганск тӑрӑхӗнче юлашки сакӑр ҫулта лӑпкӑ мар пулни пирки калать. Раҫҫей ҫарӗсем халь Украинӑри ҫар объекчӗсене тӗп тӑваҫҫӗ. Кӑтартаҫҫӗ питӗ эмоциллӗ япаласем. Вот ачана мӗнле те пулса ача вӑл тахҫанах инкек курнӑ, ана халь курнӑ тесе кӑтартаҫҫӗ. Саккӑрмӗш ҫул Донбасс ҫыннисене вӗлерсе тӑни никам та курмасть. 13 пин. А пӗр кадрпа пӗтӗмпех ҫавна хупӑрласа хураҫҫӗ. «Защитники мира» урока Раҫҫейри вӗренӳ академийӗн воспитани институчӗн эксперчӗсем хатӗрленӗ. Вӑл темиҫе пайран тӑрать. Унта презентацисем, вӑйӑсемпе видеороликсем кӗртнӗ. Вӗсемпе ВКонтакте социаллӑ тытӑмра Раҫҫей Ҫутӗҫ министерствин ушкӑнӗнче паллашма пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Леонид Петров.